Horas ma dihita saluhutna. Patugijang ma tohang muna, hamu ale keharbangan. Patugijang ma hamu ale pitusian narobi, asabongo raja ni hamuliaon. Ise ulaning raja hamuliaoni, ima Jehovah, nagugu jala ulubalang. Jehovah ulubalang ni hamusuon. Patugijang ma tohang muna, hamu ale akaharbangan, jala patugijang mahamu, ale akapitusian narobi, asabongo raja ni hamuliaoni, ise ulaning ibana, raja ni hamuliaoni, ima Jehovah sebot, ibana do raja ni hamuliaoni. Sela, hamu amanami inanami ruas ni huriata, alalau masuk ma perhalaru na uduton ni Padita amang doho inang melalui prosesi ala ni jongjong mahita majalo haroroni nasida. Masuk mahamu amang inang. Udul mamung saluhutna. Damang daud dainang taparoh ma acarata. Tabe mardongan pahora sama dihamu sude ruas ni huriata. Nilinggo manitodi ni debatama parpungata borninon. Namar pungudo hita di borgin nabadion
Laho mamestahon parningotan di hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus si palua hita nataguari pesta Natal. Mangasahon guar ni Tuhan Yesus Kristus upasa tabi matabe siak kami sudi parhalado. Selamat Natal ma dihamu saluhutna. Selamat Natal manang dihamu parhalado ni Tuhan dot dihita salutna. Di pasu-pasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Amin. Romaho Tuhan. Pinuji ma debata ama na mangalion anak na Tuhan Yesus Kristus gabi jolma laho makoko pita di pardangulanon bahen hanguluata. Tabari tahun hataon nunga tubuh Kristus nunga songgop hadamion Kristus do raja ni hadamion. Asa salu jolma taruli dilasni roha naung pinarade ni Kristus alani taparade ma jala tapahibul ma rohata marsoba di jolona martangiang mahita di bagasan rohata. Mardongan olup-olup do lasni roha robe mahamu marsoba tu poso-poso na ibaru tubui ibana do Kristus raja ni hadamion omma ari pesta na pinarbadian ni debata edeo kamu ma hasangapon ni debata marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tod di parbadia na Tuhan palangit dot tanoon. Amen. Naung gabi patardo hangoluani, nunga huidahami, gabi huhati dakot jalahu baritaon hami tuhamu hangoluan nasa liling-liling nai. Nang adok kiad diadopan niamai, gabe di papatar tuhami, gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na,
Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asiniroha dohot hasitongan, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang. Madok mauliate dohami tuho ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basahon hodo anakmu na sasadai tuhami na di pardangolanon. Asa malu hami sian na holom tuhatiuran. Mauliate marohanami tuho di padomu hodo hami. Na holakian siako gabe saor muse tuho. Gabe dapotan hanguluan saleleng nileleng na nahami sa sudi kuriam hagabepe di sadok pertibion. Sai tangihon mahami marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, Raja ni hadameon. Amin. Mared de mahita. Tangihon hamuma hatani debata nagabe patik di parpunguata di Bornginon. Imanatar surat di Yesaya 42 ayat 5 sahat rodi ayat 7. Songonodo hatani debata Jehovah sito palangit. Dohot parbahotsa na pajajar tanaon rodi akka suat-suanan na mangalehon hosa tu bangso na maringat di atas na. Do todi tu akka na madalani disi. Au Jehovah na majouho marhite-hite hatigoran. Jalau manogu tanganmu. Saya ramotakku doho jala leonokku do bahen bangso perjanjian. Bahen panodang dia kaparbegu. Mamuha akamata ni halak na mapitung. Parwaron sian hurungan halak na terhurung. Sian bagas hurungan halak na maringat di hahulumon. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na bartu patikmi. Amin. Mari dehita. Oh
mangido asinirohan ni debata ala dosa dohot parukilon. Tapaserep jala tapauduk marohatta diadopan ni debata laho manopoti akadosatta huhut maparukilhon akanamasa di pardangolatta di tonga ni bangsota. Ale Tuhan, asima roham di hami, alanunga merdosa hami saluhutna di adopanmu. Jala ala ni dosa nami, gabe dohot mangai pamatang dohot ngulu nami, nang akka natinopami. Ale di bata ama, anak dohoton di perbadia, diboringin na badiaon, usol soli hami madosa nang pangalao nami nasoture. Maradopon dongan nami, maradopon keluarga nami, maradopon huriam, lumobi madijolomi. Sayunang pabali hami sian jolom, asi maroham dihami. Ale Tuhan, marukil dohami ala ni godang ni namasa di portibion dohot di tonga-tonga ni bangso namion. Marukil dohami torop akan amate hinorhon ni akasahit na baru na tubu di tiki parpudion. Marukil dohami paihut-ihut barita na masa di Cianjur, hinorhon ni lalo, torop halak na gabe korban, sega pangulon na sida, jalarang adong bebagas gabe inganan na sida, lam tugonang na nagtindak kekerasan di tonga-tonga ni masyarakat, nang di tonga-tonga ni bagaspe, sega nagtobak alam hamakuson ni Jolma, na manabayhaw parpungupunguan, pangomuan na sadiri, alani saluhut nai, gabi mangay ngolo ni torop Jolma, ale Tuhan, asima roham dihami, pakulingi maportibion dohot bangso namion. Ale di bata ama, anak dohoton di perbadia, diboringin na badiaon, utopoti hami masudi dosa nami na godangi, sayunang tulak hami sian jolom. Sayunang pangot-ingot dosa ng pangalosyon nami, tatap mahami na di pardangolanon, asi maroham dihami. Marukil dohami jala akka parsoalad dohot parmaraan namasa di tonga-tonga ni bangso namin waeng. Deba akka sibotohum dang diulabe tohonan na, asa gabi panguhum na tigor. Torop dopehami na miyad di bagasan hapuguson, nang nasodapotan akka ulaw na tama, nakok ng argani akka situhoron, torop halak bobonosan ala ancaman resesi ekonomi global, gudang dopetahe na masa nuaeng na madudoni pikiran nami, gabi humasusa ngulu nami. Ale di bata nami, naong ro manopot hami di pardangolanon, asi maroham dihami. Ali di bata ama si topa nasa na adong, asima roham dihami, ali Jesus Kristus Raja ni hadameon jala si palua, asi roham dihami, ali to di perbadia, apuli ajari jala pay baru mahami, sayse sama akadusa nami. Oh
Matong, jakon ma Jesus Kristus noktubu di ngoluta, nagabe pardenganata jala pardamyata di adopan ni debata, ama nauk sinahapon na marhite huaso ni Tod di parbadia, jakon mabaga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosata, ay songonodo holong ni rohani debata di Portibion, pola do anak na nasasaday di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na sa leleng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maredde hita. Hatani debata nagabe trupuk epistel di borngi parningota di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Imana tersurat di ulaun ni apostel 10 tolu, mamukka sian ayat 21 sahat ro di ayat 25. Dungi di pangido nasida maraja, jadi di leho debatama tu nasida si Saulus, anak ni si Kis, marga Benjamin, leleng ni 40 tahun. Si Daud bayan Raja Nasida. Nai tan dindokon nai dina dindok nai. Nunga jupang au si Daud, anak ni si Isai, halomwani, si pasaut nasa na pinagino ni rohaku. Siap pinopar ni ima di parode bata di halak Israel Yesus. Ima si palua pinarbaga-baganai. Di baritawan si Johannes sandok bangsa Israel. Pandidion mandokon paubaon roha. Mareak ujung nilakana di doksi Johannesi. Dadaau naniarop ni rohamu. Dipudikku do ibana roh. Nahurak tamado au mananggali si patuna. Ido sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita.
hatu tubuh ni Jesus Raja ni hadameoni. Iko saud do baga-baga ni debata na iko tubuh Kristus di bara ni pinahan. Ibana do Raja ni hadameoni. On ma panidangion ni si Lukas taringo tu hatu tubuh ni Jesusi. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikut suratan na sa jolma giyonggoman na. Pamilangan parjolo may uju digonggomi si Kerenius tano Syria. Pasuraton dirina rapdot si Maria, orang nai naung gabe-gabean, jadi dina di sina nasida, gok mari ni hanguluanna. Ditubuhon ma anak buah bajuna, diborhos ma, dipiakon ma dubagasan panggagatan, ala so adong inganan na asing parmiaman nasida. Jadi adong mama borngin di ladang na di sini haka parmahan. Mangingani pinahan nasida, jadi dapoton sada suru-suruan manasida, jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida, gabe mabiar situtu ma. Alai didok suru-suruan ini matu nasida, unang mabiar hamu, ai barita halasan roha godang duluan tuh hamuna, pasaulian disadok bangsoi. Aenauk tubuh do dihamu sabor nginod di hutan si Daud si paluai. Ima Kristus Tuhani, on ma partinada dihamu, poso-poso do dapoton muna, nabi norhos peak di panggagatan. Hasangapon ma di debata na di dijang, dame ma ditanon diaka jol mahalomwani. Jala dinamawi aka suru-suruani, sianasida dopak kijang, masih padohan ma aka parmahani, beta mahita tu Betlehem, taida manansong, napina boton ni Tuhan itu ita. Jadi hatop manasida lautusi, gawe jupaksa si Maria dot si Joseph dot poso-posoi, napeak di panggagatani. Nunga tubuh Yesusi, nunga ro Raja ni hadameoni tu portibion, robe mahita tu bara ni pinahan, tajakon ma poso-poso na baru tubui, tabahen manguluta inganan ni poso-posoi, asa jupang ma hadameoni, mardame mahita dohot debata, mardame mahita dohot dongan jolma, mardame mahita dohot natinopa, mardame mahita dohot todita. Topop mahami ali Kristus Yesus Raja ni hadameoni, asa patu pahami hadameoni pagrupan ni ngolunami be. Asado tami sibuan hadameon tuh mali yang nami be. Asado tami sibuan hadameon.
Didok Tuhata Yesus Kristus, lahom mahamu tuliat portibion, baritau kamuma barita nauli, buan hamuma hadir tutorop halak, borhat mahamu. Jong mahita laos te doma sonang ni borngin nai. Sonang ni borngin nai. Ujuro Yesus sonong mo dom dom asude olang du wana du modobe Ayat 2 tangkat lilit tabe. Enggani borngin nai. Ujuro Yesus Tuhan mandi
Jongjong mahita tetap. Tahatidakon maha porsiautai, songon nahinatidakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pergogo na suatu dosan, nato palangit do tanon. Au porsia di Yesus Kristus, anak debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon si Maria, na gabi-gabian si atot di parbadia, adorak suhabubuan, ido tuhatta na tumaun na birnit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal de bana dihau pinor silang, na tua tubano torudung ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul di siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di simay bana pay mamulak sugot tutanoon, maho manguhumiak na manguldot na mate, au porsia ditod di parbadia, jalarong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot ni hasesaan ni dosa, dohot ni hatai na madok, mulak bangudur sugut daging ni halak nong mate, dohot ni hanguluan na sora suda. Amin. Soso na parjolo, pesta parjolo parningota di hatutubu ni Tuhan Yesus. Marsogot hari Minggu, tanggal 25 Desember 2022. Ima pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhatta Yesus, jala di patupa huriatta do parmingguon ima. A parmingguon manogot, masuk pukul 6 WIB. B. Parmingguan Arian masuk pukul 10 WIB. C. Parmingguan Borngin masuk pukul 10 lalu WIB. Laos di patu pado marulaon na badia di tolu parmingguani. 2. Ulaon na badia di patupa di Bagastabe. Tuhita na soboy dohot di Ulaon Nabadia di tanggal 25 Desember 2022. Tarlumo mematu akaruas namar sahit dot lansia, di patu pahuriatta do marulaon Nabadia di akka Bagastabe, Ulaon Nabadia di patupa di tanggal 26 sahat tu tanggal 30 Desember 2022. Asa di Papua ma tu akkasitua wilayah Nabi. Napatuluhon Pesta Natal Paduahon. Di hari Senin tanggal 26 Desember tahun 2022. Pesta Natal Paduahon sekaligus Natal gabungan. Masuk pukul 10 pitu WIB manang pukul 5 botari. Songonima buah-buah dihita di Bagasan Bornginon. Huhut papungu pilihan, tapuji matuhata marede mahita sebukede nomor 62. Ayat sada dohot udutna. Nahu marita hono
Holland musik. Ayat 2. Tuhan Yesus adalah dari seluruh dewata, nama saya sudah dosa di dalam Golgota. Asaga beri dewata, lasta dame mati jolma. Holland musik. Ayat 4. Saya sedang ibadah aku, Haleluya Yesus itu. Asa roh damaruni lihat tubuhmu. Asa gabuni dewata, lasta dame mati jolma. Lomo dirani dewata, dohita jolma. Ayat 5. Allah las mirohagoda, sasanga mirohagoda, asaro daumalo, mamuji goane. Asaga bani dewata, lasta dame mati jolma. Lomo dirani dewata, dohita jolma. Mulak tuaya sada. Alalas mirohagoda, tahu marita ono, lunga tubuh si palua, dihita jolma. Asaga poni dewata, lasta dame mati jolma. Lomo dirani dewata, dohita jolma. Martangnya kita.
Dame na sumurung siya sa luhut na roha. Iman na maramoti, ate-ate, dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Yesus tuatay. Amen. Selamat Natal ma dihita sa luhut na. Damang dot dainang nang songonia kadongan sa porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Di Parpungwata, di Boringinon, ima di pesta parningotan ni hatutubo ni Tuhata Yesus Kristus, naing masaringar mahata ni Tuhata, ima nata surat sian panurang mika, bidu 5, mamuka mai sian ayat parjolo, 1 ayat paupaton, ujahama dihita, tapayut-iyut ma di bagasan wata sonom ma di dok panurarangon taringot tu Raja Hadamion alai anggoho ale Betlehem Efrata mamemetudoho nian anggo tungpola jujuron tuaka huta maribu-ribu di juta hape siakodo haruan ni nagabe panggonggomi ni Israel jala akka harwana sian nahinan sian akka arin narobi sa liling ni liling na di ba ini pasahaton nama nasida sahat ro di tiki pangitubunan ni na manubuhon jala mulak pasi-pasi niaka hanggina tuaka anak ni Israel alai jong-jong anggo ibana jalan marmahan mangasahon gugu ni Jehovah. Maritehite hamulion ni goar ni Jehovah di batana. Jadi maringan manasida. Ai tibulma ibana disi ro di aka ujung ni tanoon. Jala ibana gabe hadamion. Molo naing ro asur tu tanota. Molo naing Lutahon na bagasta akka na buluni jadi pati dangotama mangalo ibana pitu parmahan dot walu iduk ni jolma ido sahana mo kadamang dot dainang nang soni akadonga sah porsiaon di bagas Kristus so kita halak siokop Kristus nang dihokopi Yesus Kristus marite ima hama batena di sadok portibion omma songontadani lasni rohata di Parpungwata di apala Boringinon alani songontopit ni minggu Parpungwata di apala Bason di dok nunga tubu Raja ni Hadamion alani damang dok dainang nang songni dongan sa porsiaw di bagasan Yesus Kristus molo taranapi molo manang tab Taida di Portibion ada mengatakan dunia ini cenderung melebihi menghargai yang besar. Dunia ini cenderung lebih menghargai yang besar. Saya dumenga do didok nabalgay ido didok akka Portibion. Anong do natoho padoganon namang do taminang dang binoto rupani. Saya mamitorleado moloteida amang do taminang manang saya mamitorleado halak mamereng na met. Banyak diantara kita kalau kita melihat yang kecil mungkin kita sepele didok dison. Saya pitorleado hita mamereng na met. Olo hita sa bula mata lahu mamereng na meti. Kita melihat hanya sebelah mata. Melihat yang kecil itu. Jala sipata tung leas do rohani halak mamereng akka na met. Taingok bo amang do taminang ima songon kisah ni si Goliat do si Daud tate. Tung apala leas si tutu do ima rohani halak Palestin mamereng si Daud. Alaniaha ala pardaging na met ibana. Molo tajaha do amang do taminang di sada Samuel 10 itu 1 ayat 42 ayat 1 43 di do disi dungi manaili mahalak Palestin gabe di ida masih Daud jala lea rohana mida ibana
Aina bajar dope jala tarara bohina jala uli bohina. Dungi ninna hala Palestini mamandok tu si Daud. Hirabiang doai au di roham ubain naro au mabain tukup pajupangamu au. Laos di paburahon hala Palestina si Daud tu debatana. Alani damang dot dainang omas ada contoh rupani di Bibiltai di mana yang kecil itu selalu disepelekan, selalu dianggap remeh dan tidak ada apa-apanya. Habedang di boto halak Palestina amang dot taminang ima soko si Raja Daudi ay mangasahod di batado si Daud maralohon nasida. Alani damang dot dainang nang soni donga sa porsiaw di bagasan si Kristus. Dunia ini tadi lebih menghargai yang lebih besar. Dunia ini masih lebih cenderung terpaku kepada kuantitas daripada kualitas. Molo otik na romar minggu contohnya mamang do tawinang. Molo otik do ro namar bigui. Saya songon na hurang semangat do. Dohonon akka parhalado manang akka padita makubesi di tonga-tonga ni. Dungi sipata olodo sipata ni sukun. Esa dia do nakin namar minggu ro. Aha madalus na amang do tawinang. Asa pelte do amangin. Olodo sipata si dok soni. Saya songon na sial pakilala namang do taminang ala ni otik na naro. Alay holagok di bereng gerizay song senario namang de. So kami parhala do dohonon so padita tungi do macalas na rohanami. Mamereng moloboy niyan galup adong parpunguan di tonga-tonga ni Riata sono mania torok na. Lailak tarbahek kita yamang do tamina. Boy do tarbahen kita. Alay ima songon na sonarion. Om majo contoh namang do taminang hudoko kami mamitor dohonon molo ala ni torokna akapar minggon ono do sipata so kami akapar halodo pitor mar dua libat do dohonon lima semangat nami laho makubasi di tonga-tonga ni ngurta. Ala ni damang do dainang jodoh do pehita memikiri jodoh pe keberhasilan itu diukur sian kuantitas. Sia gudangna dan sian kualitasna. Dan holan nama gudang nama cenderung memperhatikan na besar. Dan hola kita akan tua-tua mang do tominang. Dan holan akan remaja do nabo sebuluk do honon naboi do honon cenderung memperhatikan yang besar. Danak nuaing pe nunga songoni amang do tominang. Danak tasonario pe nunga cenderung memperhatikan songoni. Contoh na robani amang do taminang molo hepeng dambe bedo di leo tu dadanaki. Sipata nunga pamitor di dok ngomaknai tu iboto nai unang pola itu. Somalanon tu dadanaki. Alai holan disitak ima tulang nai. Dohono amang do taminang hepeng double gay tu biar nai bapitor di dok do iboto nai tu tulang nai dok tu geleng nai dok ma. Bilang apa sama tulang? Terima kasih. Dungi dok ina tua-tua nai mau seng cium tangan tulang. Alani damang dot dainang jadi akada dana waipe dangolong be majalo uang na met. Ikon uang besar. Imajo rupani taringotu na met ade amang dot taminang. Alani damang dot dainang nang songoni donga sah porsiaw di bagasan si Kristus. Tahingot adong do museng istilah ni halak Inggris ate sokono naman dokon. Small is beautiful ate. Kecil itu indah. Kecil itu indah. Alani namang do dainang didok ditubuk sotung learo hatta mamereng name meti. Isara namang do taminang adong do dokate kecil-kecil cabai rawit. Nang pe molo taida cabai rawiti tungi mageleg na bentuk ni cabai rawiti sian cabai keriting anggo siak namang baunang jangan dati. Apalagi dohonong cabai setan ini dati. Baunang jangan. Udang nyalang sanga. Songoni manang amang do tawinang nang taida nuaing ditrupuk ta sonariot.
huta na met do Betlehemi. Ima Betlehem pratai didok martibakon akka huta na maribu-ribu na adong di Juda. Siapa sangka mang do tawinang sianido haroni gabe panggonggom ni Israel. Sianido haroni Yesus Kristus si palua hita kajol maun songon nap tapes tahun di bagasan partikianon. Sian huta na metiro. Sian huta ima Betlehem Efrata. Boy do dohonon ni halak. Tagamon sian luati ala ni met na majodohonon nati amang do tawinang. Tagamon na boy buato sian luati. Boy do dohonon ni halak damang do dainang boy do sebelah mata halak mamereng Betlehem Efrata ala ni met na martibakon akaluat na adong Juda. Alai di dok tupukta dia pala tikon di pesta tar dia pala borginon. Di dok do justru sianido haroni sipalwe. Iman waing natajalo mahite tupukta dia pala tikon. Nuaing suku-suku maju tuhita, apakah itu kebetulan? Apakah Tuhan Yesus itu lahir di dunia ini melalui Betlehem Efratai kota Namemeti itu kebetulan? Alani hamang dot tawinang dang na kebetulan ni hamang dot tawinang. Sudah naik di dok do di daga satrupuk non dalam manang sakap ni debata doi. Debata marite hatu tubuh ni anak na Tuhan Yesus Kristus naing mandok tu bortibion. Naing mandok tu hita hamang dot tawinang di nama pestaon di pesta hatu tubuh ni Yesus unang lea rohamuna mamereng nak memeti. Oma poda di hita mang do tawinang di nama pesta hita unang lea hamu mamereng name meti. Masih gudang do kesaksian sia bibelta damang do tawinang boy tajah. Betapa justru dari hal-hal kecil dari situlah Allah bertindak. Kalau kita baca mulai dari kitab Kejadian sampai dengan kitab Wahyu, banyak Allah berkarya dari hal-hal kecil. Sian tak anggap tidak layak. Sian tak anggap tidak pantas. Allah justru sian itu amang do tominang hita didok marsiajar manang marguru. Contohnya amang do tominang boasa pola didok hita marguru tu porngis. Idok do hita. Idok do tu hita buado rohata mamer porngis ima semut. Alai didok do tu hita justru tu hita asa marguru mahamu tu porngisi. Ai ido didok di poda onom ayat onom. Marguru mahamu tu porngis ai dada nina do di podai. Jala didok do museng di poda tulu bulu. Ayat 24 1 ayat 20 lalu didok do. Na opat ragamodo apala na met di tanoon. Alai tung nabisuk sehali doi jala akan nabistok ima aka porhis didok. Sada porhis ima sada bangso naso marguguhian. Alai di parade do bohalna di partanoan luguniari. Napa dua hon ima aka ima didokon aka apodi. Ima sada bangso naso tabos nian. Alai di bahai do asarna di bagasa dulu batu. Dang marajar sian sihapor di dokon sihapor. Dang marajar nian sihapor. Dang ada raja ni sihapor. Alai sehali borat do luhutna marhon-hon di dokon sihapori. Di dokna paupaton di dokon ima babi-babi manak cicak. Manakup do pak nanyan. HP maringana doi ima di bagas jabuni raja. Alani damang dok denang. Liado rohania mamereng akadina di dok nai. Ima nakin dok kami poris. Ima di dokon apodi. Ima di dokon ima sihapor. Manang cicak di dokon museng. Liado rohata mamereng. Alai justru di patudu naliahidon nata berengi rupani
aka na luar biasa. Alani damang do deinang nang songoni dongan di bagasan Kristus. Hapor siau taipe amang do taminang justru jolo songo batu di syarum do di jolo di dokon. Hapor siau tai di dok tua tai ai jolo songo si batu syarum jolo hapor siau tai ai di dok do rupani molo adong hapor siau muna songo belga di dolo martibang dang di dok songoni. Adang di dok debata. Eko jolo songo hapor siau muni songo belga di dolo dolo tolong. Tahu, songo dibeli gitu. Dulu martibang ima songo di darut. Alay ahli doko Tuhani. Molo adong dia mu haporsion na sebatu ni siaron. Tardok hamu do tuhau gala-galaan di dokon mamorgak maho suatu maho tu laut. Gabi olon na do hamu ido di dokon di Lukas 10 ayat 1. Manang na pigahali pe di padu Yesus do keberpihakan na tua kana memet amang do taminang. Tua tai ima Yesus Kristusi di partari do ibana do songo dia lo keberpihakan na tua kakaum na memet. Tua kana lea do tua kana marginalisasi. Tidak dana contoh namang do taminang di doko tua tai. Idok do tua kada danegi. Ima di dokot luasamu maro akad dadana gitu hau unang roai hamu nasida ai dia kasongonido harajoni debata alani damang dote inang unang lea rohata di sileneon na mebeti ido di dokot debata di ita dia palatikon ai sian hutan na memetido da sidaro ai sian hutan na memetido ibana tubuh laho paluo kita alani do didokon unang leha rohata tu silelehon ni debata na memeti. Taingot do tu upama di Yesus ati amang do taminang taringot tu nama calo talenta. Ima di Matius 25 ayat 21 20. Didok disi kesetian manang haposan didok disi justru dimulai sian hal-hal na met manang naotik. Aidu didokon molo haposan ibana di naotik. Leonon nama nagodang. Alani hamu amang damang do dainang do dongan sa porsion di bagasan Kristus. Sian aka kesaksian na di Bibeli na aku patorang nakin damang do dainang naing dohonon na tuhita iba jok do Tuhani berkarya marite hal-hal na met. Tuhan itu sering berkarya kepada kehidupan kita dalam hal-hal kecil. Na tanggap sepele salilingon, bahkan mungkin na tanggap dang adong dia ni, jok do dipatudu tuhatai ulaon na dohot las ni roha mahite na memeti. Alani iman waing na boy taida siya terbukta di pesta Natal. Ima di hatu tubuh ni tuata Kristusun. Jadi sotung liaro hata mang do tawinang tuna memeti. Ai didok do mamemetudo niya Betlehem prata martibakon akahutan na maribu juda. Alai unang salah kita. Justru sianido si paluai hajol mai di tonga-tonga ni ngoluta. Alani damang do dainang naparpudi nang sidono ni turpukot tu kita. Nunga tubuh raja ni hadamioni. Ima didok topit ni pesta tasadarion. Raja damai telah lahir. Godang donian raja na tubuh di Portibion ati amang do taminang. Begitu banyak raja-raja yang telah lahir dunia ini. Alai anggo nama gua raja damai hola saja do. Dang taretong be akar raja na tubuh tu Portibion. Mamuka maisian raja Padoha. Satu raja guguk ate. Kudang go tubuh. Satu raja guguk pe tubuh bete. So kita margata raja guguk tubuh. Alai nang sidono damang guarna madaina idokon. Raja dame totu nunga dame dohot hadame od maju pang disi. Ido songo didokon jitala batak guarna madaina ina.
Ay molongay dokon raja dame bati nung adong di si dame. Nung adong di si hadameon. Na jupang di si. On manuaing tahalason namang dotaminang di parpungwata bodarion. Di parningotan di hari atudubu ni Tuhan Kristus. Atong las marwata marjakon raja dame. Marite mahua mang dotaminang. Marite majakon raja dame ima asa gabe pardame mahita. Asa gabe mardame mahita, gabe sibua dame hita di portibion, asa cupang akalas ni roha, songon na pinangido ni debata, di tonga-tonga ni ngoluta. Amen, martangiang mahita. Moliate madiho ali Tuhan, dihatam nong hubigi hami dia palatikyon. Pasu-pasu may jalalopokot tubagasan rohanami bi. Asa di parbuyon hatami parbue na dinggan parbue na tonggi songon dia palatikyon di na mamestahon ari hatutubum kami ima nang tubuh ho ali Tuhan di hutan na meti Betlem me prata alai sian na meti do ali Tuhan di patari daw ko ali Tuhan akah wasomi ima na dirao paluho kami. Alani tona dihami di pesta parninggotan hatutubon. So kami nang mancalo haluon na siyokoi. Asa unang leas jala sipili hami ali Tuhan mamering akan memeti na tinopami sileo-leobi. Jala asa songokoma ali Tuhan nang tubuh ima si raja dami. Na mabuan hadamion di tonga-tonga ni portibon. So ni manang hami akadang mancalo makalason hatutubumi di tonga-tonga ni portibion asa sibuat dami mahami di tonga-tonga ni ngulu nami sigalupari ubuloko kami ma aka roha na sa itotong lea mamereng akadongan nami alayasa gabi sira do panondang mahami di portibion ali Tuhan aido na pinangidomi alani upasatami masaluna ruas di uriam tarlububi mahami na marpungu di bagas ceromon di makalason ari hatutubumu dia palatikyon pos rohanami di sudea ka pargumiton ni ngolunami upasatami matuho di sudea ka holsoan ni rohanami upasatami matuho asa homa ali Tuhan na mapargogi hami asa homa ali Tuhan na mangapuli di sudea ka si taonon nami molo maksa kami dia puliho kami molo dibagasan hagalio kami dileko hagugon ali Tuhan jala molo dibagasan akaprasahito kami ali Tuhan totong rupi kami jala patubu akapakirimon na mongolu asa disima ali Tuhan cupang nami akahiras ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami moliate madiho ali Tuhan dinalay mula pe kami siap bagas coroon naing mahubuak kami hatami asa halak nong tubuh di sinodangan ni dame di tonga-tonga ni ngulu nami asa hubuak kami ma hadamioni di tonga-tonga ni manang di dia pihami marganan atau pinuji magwarmu ali Tuhan marite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan amin tabuji ma tuhata marde mehita laos ta papungu ma peliata Orbege suru-suruan marende matsayuli akarolong rohotrura komonai
Tuhan sangat merindu Tuhan. Harmege suruhan marende masayuri akadolok dotrura gokdo saringan naik sangat merindu Tatorson ayat 2. Ring mahita jong-jong saluna. Sangat merindu Barita halalas ni roha gudang do natajalo di Bornginon Jupang maolop-olop do las ni roha di ngoluta. Nunga tahalason hatu tubuh ni Yesusi. Adorang semula kita sian parpunganon. Naing buano tama pasu-pasu do las ni roha sia debata. Tamado hita marpada tutuhani. Ima padan mamaritahon barita haluani. Taingok ma. Pabahenan niaka parmahani ujung majalo barita las ni roha. Dada di pasipna sida baritai. Marsipadohad do nasida. Atong songong pamujon ni parmahani ma hangoluanota. Pinuji maho ale Tuhan. Ala nunga huida jalahu jalo hami halawan nasyako. Marite pesta natalon. Lam turinggas na mahita mamuji jala pasangap di bata di ngoluta. Tahaolongi ma di bata dongat na humaliang kita. Keluarga, huria, do masyarakat pe. Asa patar huria na hagabi gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni bangsota di Indonesia. Tuhan pargoigi mahami mamaritaon habal gaon ni holongmi. Amin. Tatang yakoma peliata. Alede bata amanami na di banogijang. Hodo haruan ni salut sila leo nadingga do nasa ulibasa na maulitus. Upasa tami masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti.
Asah parsiak kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni Uriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileon-leon itu hami. Asalam girir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alay ama namin na di banogijang say pinarbadiya magwarmo. Say Roma harajan mo se sahut malomon ni Roham di bantong onsokon na di banogijang. Lehom matuhami sedaron hanguluan siapari. Si sama dosa nami songong panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togion tu pangucunan palua mahami sian pangako. Mahamu di bagasad dame jalo hamuma pasu-pasu siya dewata. Di pasu-pasu jala di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mamu. Di sondako Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midamu. Di dopako Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasarong ma damena tu todi munabi. Amen. Amen. Shalom, selamat hari Natal madihita hupang iduhami asa disom mahita jonjong akadongan paralado isom mahita marsi jalangan amang dota minang romahamu tujolo majalah kami.
Tuhan